Akulah penguasa di negeri ini. Ya. Sampai Penasehat. Wah. Mangomboh di sinan, ayu. Ya. Sia manjakan kursi ko? Ah? Sia manjakan? Ajo manjakan surang. Ya. Kau jatuah. Ya. Ndak, penasehat manjakan doh. Ayolah. Capek lagi pego ciek ah. Duduak situ ah. Pipih sakali deh. Biaso kan sate kan? Ya. Aku langau karajaan. Sanayan. Ya, Paduka. Oh, Selasa. Ya, Paduka. Kalau lah mulut lah sobok. Ayo, ya. Rabu. Iya, Paduka. Ah, lah jarang reuni-reunian samo bintang. Andeh, ko baa kaba kini ko? Kaba baik. Kamis, Kamis? Iya, Paduka. Ayo, ya. Andeh. Siko tagak, ah. Awas, geser sinan, ah. Ayo. Oh, Senin, Selasa, Rabu, Kamis. Jumat. Iyo, Paduka. Ondeh, ko bantuak taraju layang bantuak yo. Ondeh, mati. Berarti memang setia-setia. Sabtu ma nyo ko Sabtu? Iyo, Paduka. Eh, baa kaba kini ni, sehat yo? Sehat. Anu, kuah jan imbek lah, geser sinan nah. Ayo, ya, rumah tagak ke, wek, duduak ajo sinan. Nan ka lamak dewek, eh, apo, ado makanan? Ado bini lai. Lini yo bini lo. Edi. Ko nama ko? Ko nama ko dah? Hari Minggu? Ndak, tu sabagai anak tu, Mak. Anak ko? Iyo. Jadi hari Minggu ni dah? Ah, hari Minggu ndak pakai cipika-cipiki doh. Oh yo, nah, nah, alah. Ulang, ulang, ulang. Nah. Anak abak jadi. Ko anak nama ko? Sia nan punyo amak ko? Naya, lah. Oh, Dedi. Oh, Dedi. Ah, jadi tapi, tapi, ah. Lasuah. Iyo, lasuah. Duduaklah, bebek, bebek. Banyak bana bebeknyo. Yo, itulah, Pak Al. Kama tu, nak? Dedi, tujuan utama aku datang sini itu, Dedi, untuk minta pitis, pitis bin mani, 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 mani. Pitis bin mani? Iyo. Tu inyo tayah kini, ah. Hah? Inyo si mani sudah manyasah baju, umpak. Eh, eh, asiang. Dedi, kartu kredit aku itu udah over limit istilahnyo, Dedi. Over limit. Masuaklah koin cek lai, bisa iduik indak? Nah, oi, payah yo kalau Dedi iduik di zaman primitif. Oh, iyo, kalau ini, Dedi, anak butuh uang cash. Oh, pitih, uang cash. Tanang, nak, wak tungguan lah dulu. Dubalang-dubalang kito mambaok kepiang. Upeti, upeti sadonyo, manunggu sabanta lai. Ah? Mana? Tunggulah sabanta lai. Kini anak abak, lalok pulang dulu. Dak ado jo lari, dak ado jo lari.